Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj cov ywg, nyob zoo yav sawv ntxov rau txhua tus. Hnub no ces kuv tus niam tsev wb yuav mus ev ib qho taws. Peb twb mus yuav txog los, cov taws yog nyob rau tom ntej tom no. Ces kuv tus txiv tsev mus ua ntej os, ces kuv tus me ntxhais wb mam li lawv qab. Hnub ib ces twb tuaj muab txiav tau cia ces hnub no ces tuaj mus ev xwb os. Hnub no ces kuj tsis mus dab tsi thiab ces peb tuaj ev taws tom no xwb os. Tsis muaj dab tsi ua thiab ces peb tsis mus teb ces peb nyob tsev xwb ces peb tuaj ev peb cov taws hnub ib peb tuaj txiav cia os. Nyob ntawm no na, peb cov taws, ib qho nyob ntawm no, ib qho nyob pem toj pem, ib qho nyob nram hav nrad. Hnub ib ces kuj ev me ntsis lawm thiab tab sis mas ev tsis tau tag ces hnub no yuav rov qab tuaj muab khee ev kom tag, ev khib tuaj ev na. Ntawm no yog rab khib os, no taws rau hauv khib ces no yog li ntawm no. No los puag nram no thiab. Kuv ev kuv tus me ntxhais ces kuv tus me txiv tsev ib leeg ev xwb os. Kuv tsis tau tias nrog nws ev ces nws ib leeg ev xwb. Nws ib leeg ev xwb ces ntshe nws yuav ev ob fij peb fij thiab tej tag os. Qhov ntawm no ces tej zaum qhov ntawm no kiag xwb ces twb txaus ua ib khib thiab. Tseem tshuav peb yav nyob sab nram no, peb yav nyob pem toj no, twb yeej tshuav ob pawg nyob sab tom no thiab ces ntshe yuav tuaj ib ob fij ntxiv thiab. Ib leeg ev xwb ces ntshe yuav tuaj ob fij ntxiv thiab thiaj li tag. Ntawm no yog peb lub vaj tsawb, thaum ub peb xov cog tsawb tab sis mas nim no ces puas tag ces peb tsis tuaj kho rau es tshuav cov niag tsawb nyob ua dog ua dig yam li ntawm no. Ces wb tuaj txiav taws ntawm peb vaj tsawb ntawm no. Cov tsawb no ces kuj tseem tshuav me ntsis me ntsis thiab tab sis mas qhuav qhuav ces nws twb tsis zoo li os, nws twb tuag tag ib txhia ces peb tsis nyiam tuaj tu lawm. Tseem tshuav ib qho ntawm no thiab, ntshe ib pliag tseem lawv tuaj ev qhov ntawm no thiab os. Twb noj txaus lawm ces yuav muab khi, yuav ev mus los. Ib leeg ev xwb ces ev lawm yam li ntawm no, li no los twb hnyav kawg li thiab os. Muab noj rau. Rab khib no tsis loj pes tsawg es tsis laib ntau heev tab sis mas ev npaum no los yeej yog hnyav kawg nkaus li thiab os. Khi ib yam li ntawm no na, muab khi no ces mam li ev pais os. Ib khib no, yog cov khib loj loj mas ntim tau ntau kawg thiab os, tab rab khib no tsis loj, rab khib no me me xwb ces. Kuv tus me txiv tsev ev ces peb yuav rov qab mus tom tsev los. Yuav rov qab mus lawm tom tsev ib pliag mam rov qab tuaj ev dua. Ua zoo. Puas tab nws vau ces tsam no. Tseem tshuav peb yav nyob sab tom no thiab ces ntshe ib pliag yuav tuaj ev cov tom no thiab os. Peb mus tsev lauj, mus ib pliag mam rov qab tuaj ev dua, ntshe yuav tuaj muab ev kom tag thiaj li tsis laib tuaj lawm. Nrog peb mus tsev os. Los puag tom no los, peb twb los txog sab tom no lawm. Twb yuav los los nram kev uas lawv txoj kev tsheb xeeb lawm. No ces yog kev uas mus rau tom tsev lawm. No yog mus rau tom tsev lawm. Tuaj tib txog qub ke xwb os, tuaj txoj kev uas tuaj mus pem teb thiab xwb. Luag tej nyob rau tej zej zog loj muaj kev tsheb loj ces luag xuas tsheb thauj xwb os, luag twb tsis ev yam no ces peb tseem ev yam no xwb na. Peb tseem tsis tau muaj kev tsheb ces peb tseem ev yam no xwb os. Sab tag zog. Sab tshaj li os, ev nce toj puag nram ntug Naj Khoom los sab tiag. Los txog tsev os. Los txog tsev ces yuav coj los txo rau ntawm no. Sab tshaj puag ta no ces nyob los yog uas ev tag los rau ntawm no xwb os. Tsis muaj tsheb thauj ces yeej yog ev tag nrho los tso ntawm no xwb, sab kawg nkaus li. Peb Peb los sib ntsib li no xwb os. Lwm zaus peb mam rov qab los sib ntsib dua na. Ua tsaug rau cov caum kuv tus me txiv tsev wb los tas li os. Nyob zoo nej sawv daws.